BJP government atum kopia po sila hor a license pirale hor papat junare na kutong alang atum ke mangma nang itu media kote doan pandami akiro ti party lo pinililitum Hill State Democratic Front HSDF regional political party in pen pininada huluni hemrong rangalong uthor akon itum executive amai pidusi non kewangji September 8 lakini itum first foundation day po ningkani sige chok labang so ningarong men katalon ponji pansin itum tinkicingai pondo adim maklong kesa adim lake ladak nilitum hemrongrang ladak koloni konsensilo ladak pansin itum dipon po dan halasoni mane ongdung arat karbianglong east west dan di mahasol kami ongdung arat nanga cetong nunji pansin kadowe kapacetong ni pansin itum cisik cedang pon bomlo pen pini lahai katu kawen itum komiti la pen sub komiti katu wela so program komiti mukha an itum cerdik pen isi seng pon long lo la pen nilitum Hill State Democratic Front hin pen kedam tanga por hota me nilitum katu we karbiang long arat pada pacini pom lo je kecils diep tu makemang kala halo je karbiang long autonomous council regional political party ajak kong wang nang ji hala halo tu makemang atheman itum Chini lo itum karbiang long aratum chini lo national party pan itum awar saiki pike itum along lep helang sikivir lapen itum jakong sikibok kosolo polote nonjong itum nang itum true media hoy pen itum long lo je karbiang long autonomous council atum je all round development posining je lo ini itum make high CM stame tatami itum je thek long lo je development kali lo non bangke itum Forest Department along kaddo kabe chokomar kekle motum aname kachonglat natum aname non ke sakuri ben jitu ni institute la so ke donang ya thai lo bangke itu institution ke donang ya di lo bangke la daga ke plang thlo bangke hora dukan se ke ong so bali wine so bangse alo bela lo wine so ke ajo baji si baji ni na inkir ke lason akula katum han inkir lap nang ipusi nilitum HSDF hin bangke la ke jong dakpen Governor pandan itum lo pele lo lapen DC hoy pandan itum pele lo pen karbiang long SP Superintendent of Police pandan milon itum jetong nampo lapen nilitum report long lo Supreme Court pen order ateng pen polote karbiang long chotkali bote Supreme Court pen order ateng pen polote National Highway lapen town long pen 500 meters donangji wine shop kangkulong je pan off on kami sada ilitum thaglong lo itum report and lab lo ladak ke 500 meters ke khelo wing alam lo ladak nang itum thaglong ji je ladak ka duk tawe mitar kretroxi mitar ke abang menge mitar isiana we lasi school college la pen mundir church akheng no ba adung het ke la ke impulsi long le ante kosan se la tum pangkulong lo kosan se la so BJP government atum kopia po sila hor a license pirale mate inglong aso tu mate karbiang long lapen di mahasa lapen west karbiang long tu bangke hor papat junare na kutong alang atum ke mangma ini tu makemang ke lalo mesen institution si kenangji mesen ke charlie athai si kenangji nona porke lasi Nagaland aso nakha Mizoram aso nakha total list ila hor akulak an bon etai un polote ajaha akulak an ke bon ni ajaha akulak itu theklang lo ladak ke license kawe pin license are delayed elo seta ladak kaduk kawe ajaha ke suli bom non la sonsit do nilitum kaduk we adatan nilitum long dolap lo lasi prapjin pen nilitum lahai kaduk we ke bon erji phansi administration no mana chuning rilo unit asurit lake pherak me alam lapen chingjin su me alam jiklojan khojon troksi dormaha pipe polote halatum a family kosan lo kereng halatum aso martum kosan lo kapur hiun latong development lama sata me pu ke itum joining amen pen mass joining amen pen put ikutia tangka khorosi di lake karbiang long atangka kapana hok lapen rat atangka kapana hok chok kusin itum HSDF hin pen ke jong ponji lapen ilitum jongsi labangso a national party panjang se abar sai tibom lang kote ilitum along ne phelang an na jor labji lagi aho alam lagi non itum thaglong lo lapu itum duar baguri anak lapen lapu ilitum socheng henda konsensi jong se lang nam lo pulote
nilitum non elom so pena ala foundation din itum pijudalo po ground report peklangji kang itum chu media hoy pen itum hangpon si peklangji je halapulong lebang ko nang cerai long lok sa bagana men pen kadto ka minister atung ko nang cerai long lok lahai kadto ka in details itum paklang ponji rar pan itum ameking puji lagi lapen itum etias diap ke lahalo rat apan amekang pu ahok pet alam ke pan apen ahok pet pensi ka chesong pon ko bang itum ningje ba lo lapen lapen itum plan pon wek